A million times, a million tries to play with fire. Every time we touch, my fingers burn. I just want that love, don't leave me hurt. I can feel the rush when we ignite. 'Cause every time we touch, I feel that fire. Yuk kita ngaji guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Krungu nggak suara bu? Krungu. Salam. Selamat malam, sugeng dalu, teman sudai halu, mari bersama-sama mencari ilmu lewat ngaji. Siapa tahu ada hal-hal lain yang bisa menambah ilmu atau bisa dibuat untuk bahan halu lagi di malam Sabtu yang lumayan agak-agak sendu ini. Oke, lillahilah wa li syafa'ati rasulillah wa li karamati aulillah. Lahumul Fatihah. Lah, gak jelas suara aku ngomong ya, Mun. Nggih. Wailah hadratillah jamil musina fi adoina dari ulama sana saya akan mengenal mengenal hadratillah sama saya di sini was sebagai santri gaji Asad Samsul Arifin gaji dan asal gaji Ahmad Hasim gaji orang mengerti sama kok gaji mungkin usulnya kurang mengajar tadi mana Allahumma Fatihah. Wa ila hadrati jamil musina fi mahadir bayu sama lagi sebagai langsung di imam ya Abdul Karim Panani gitu maftuh bahsul bihi gaji berdiri hal itu di gaji aja ya blog wa usulhi mafurihi wa zawjati Allahumma Fatihah. Iya kan karena khususan khosok ila musanif pada kitab al-atabu dunyawatin namawarti tahun pak karena khususan ila jamiyat virtualiyat wal virtualiyat lahum Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alumi lina ilmillahi wa izalatil jahli an nafsi wa khairihi wal isya'idini wa syukuri nikmati bin yadi sadaqati ma'atawakul. Bismillahirrahmanirrahim. Wakola ba'dul gula bukan ya. Wakola Hisham bin Abdul Malik bin Marwan. Itu ada footnote-nya nomor 9. Wa asyirul khulafa Khalifah Al-Umayyin, khalifah yang ke-10 dari dinasti Umayyah. Ini bersair karena memang raja-raja zaman dulu itu pandai bersair, sampai slow hidupnya itu gabutnya di bersair. Sama sekali gak bisa bersair. Ya, sempat karena sangat-sangat sibuk. Tidak angka iki warnane molak-malik yo. Tidak angta ing dalem nalikane angta utawi sira iku lam takswi ora nulayani enggak melawan al hawa ing hawa. Kodaka mongko nuntun ing sira apa al hawa hawa.
ila kulima marang sekabehane perkara fihi tetep iku ing dalem alaikang melarat ing atase sira alaikang melarat ing atase sira makolun utawi pengucap lek awakmu kita ya jangan awakmu lah aku barang kalau kita tidak melawan hawa nafsu yo kita akan dituntun itu dibimbing oleh nafsu kemudian apapun yang kita ucapkan itu menjadi sebuah menjadi sebuah melarati berbahaya atau merugikan ya kalau di dunia medis ya contohnya kecanduan ya misal kecanduan orang kalau kecanduan game itu kan katanya agak sulit bicara terus orang kalau kecanduan video dewasa itu juga cara pengucapannya itu menjadi terbata-bata ya karena semua tadi adalah menuruti hawa nafsu ini pembahasan mengenai jiwa dan secara medis juga terbukti segala kecanduan itu kan semua kecanduan itu kan bermula dari menuruti hawa nafsu tidak ada yang namanya kecanduan kecuali tidak dimulai dari menuruti hawa nafsu kecanduan merokok itu kan juga nafsu hawa nafsu ya toh kecanduan nonton bola pun yo hawa nafsu itu ora iso dikatakan hukul waton apalagi nonton bola final AFF misalkan nggak berangkat madrasah demi nonton bola itu yo enak iku ning kene alimu dan kawan-kawan itu hawa nafsu nah ketika kita terlalu menurut hawa nafsu ya tadi segala ucapan kita akan berbahaya bagi diri kita sendiri dan orang lain tentu Mbak Ibu Cicarotul Janah ki masuk keluar kayaknya kok ada something wrong. Kala wis ngendikan sinten Ibnul Mu'taz rahimahullah lam yakul orang ngucap sapa Hisyam bin Abdul Malik si hadal bait ing saliyane bait itu di atas. Pakola sair idama ro'aita ing dalem tatakalane ing dalem ari kalane weruh sapa sira almar'a ing awa-awaan yukta dahu kang nuntun ing mar'un kang nuntun ing awa-awaan apa al hawa fakot takalat mongko teman-teman ilangan ing mar'un inda dalika ing dalem nalikane ing dalem indadaka ing dalem nalikane yaktadihi sapa sawakiruhu pira-pira wong tuwa wadon kang kelangan sapa sawakiruhu pira-pira wong tuwa wadon kang kelangan maksudnya ini bahasa Jawa makna Jawa memang seperti ini ya sangat-sangat halus Wakat asumat lan teman-teman bunga atau kumede sopo al adau pira-pira musuh jahlan krana bodoh dinafsi kelawan awak dhewe marun wakat wajadat lan teman-teman nemu iki ing dalem marun makolan ing pengucap Awada itu mau itu awadaluhu pira-pira wong kang nacat wa mayar daulan ora ninggal anasa ing nafsu al-juja kang akeh bot-bote kang akeh bot-bote nganil hawa saking kesenangan saking hawa minan nasi saking menungso illa hazimu angin wong kang teguh pendirian teguh pendirian illa hazimur ra'i teguh pendirian dan pendapat
pendapat maksudnya ya pendirian waktu itu kamilihi kang kamaluhu kang sampurna pendapate ida maro etal matu ya tatu. Maksudnya gini, ketika kita melihat seseorang yang menuruti hawa nafsu, maka dia benar-benar kehilangan jati dirinya, tawakiluhu. Kemudian asumat al-ada, musuh itu senang jahlan karena kebodohan kita, karena kebodohan mar'u tadi, karena menuruti hawa nafsunya diguyu, maksudnya setan guyu ketika kita menuruti hawa nafsu. Wala makana lan ing dalam semangsane ono apa al hawa horiban kang limbih wa ila sabilil mahaliki lan marang dalane pira-pira perusahaan iku muridan kang nekake dene awake dhewe hawa nafsunya mengalahkan kita, ya kerusakan yang kita terima. Suwila mongko den dadekake apa alaku akal malagi ing ngatasi hawa rokiban kang minjen atau kang ngawasi yang menyelamatkan, yang bisa menyelamatkan kita dari karena kerusakan hawa tadi ya akal mujahidan turkang merangi, akal yang menyelamatkan turkang merangi logika lah katakanlah. Yulahidu kang ngelirik apa akal ibrota ghaflatihi nek nang kono paling itu ibrota ya kayaknya, kalau di situ itu usroh itu maknanya usroh konco nek ning kene nggawane ibroh dadi tapa tulodo. Ibrota ghaflatihi ing tapa tuladane laline mar'un, ing tapa tuladane menjadi ibroh laline akal balike ini ning akal waya taula nolak apa akal bi idarati sawatihi ing ngurusake seksone hawa waya taula nolak apa akal hidau hilatihi ing bujuk rekodayane hawa. Yo yang bisa menolak hawa nafsu ya akal. Yo gare kuat endi ngene gitu. Ejek par hawa ni yo padha wae. Li ana sultan al hawa krana tamasduhune olehe nguasani hawa iku kawiyun kuat. Hawa memang hawa itu sangat kuat. Amat kola makarihi lan nggon lebune rekodayane hawa iku khafiyan samar. Pengaruhnya itu kuat tetapi masuknya itu samar. Enggak kerasa tiba-tiba sudah cinta, misal. Pengaruhnya sangat kuat tetapi caranya itu sangat halus banget. Ujuk-ujuk kok mereka senang seblak. Secara diam-diam tiba-tiba suka drakor. Tanpa paksaan dan tanpa godaan. Semua orang senang. Jadi cara hawa sedang mengerjakan tugasnya. Namin hadani lan saking ikilah dalan loro dua aspek. Supaya aspek tadi, aspek cara maksudnya yang sangat kuat dan khofi yang sama tadi kita den tekani sapa al-aqilu wong akal hatta tang pada sehingga dadi lestari apa ahkamul hawa pira-pira hukum hawa alaihi ing ngatasé wong kang berakal saya akil. Akni ngarepe ingsun bi ahadil wajah ini kelawan salah sijine aspek loro. Nah, ketika hawa itu masuk, berarti kan
dengan sangat kuat dan juga samar, nggak kerasa lah. Nah, itu ada dua aspek. Bagaimana kita hawa bisa masuk tadi ke dalam diri kita, itu ada dua aspek supaya kita bisa mempelajarinya. Rupane kuatu sultanihi olehe nguasani wabil akhori, dan aspek satunya iku khifa'u makarihi samare rekodoyone hawa. Fa'amal wazhul awali tawi dalam aspek yang pertama iku bahwa utawi wazhul awal ayyak wiya yen to kuat apa sultanul hawa oleh nguasani ni hawa ikas roti dawaihi kelawan akeh pira-pira penarike hawa. Yo saking hawa tadi sangat memikat banget gitu misalnya, enak banget jajanan itu, enak banget. Nah, itu karena aspek kuatnya tadi. Hatta tastawali sehingga nguasani alehi ing ngatasé akil apa golek batul hawa nglindihi kesenangan wasyawati lan pira-pira syahwat. Fayakulu mongko ketul apa alaku akal antafniha saking nolak hawa dan syahwat. Yo nek wis menguasai di dalam diri kita, yo akal enggak berfungsi ya kan. Apalagi bagi laki-laki kan. Tidak komadakur rajul rijal fakot. Apa manane askar lali aku. Intine nek nganune wong lanang wis berdiri yo separuh dari akal. Wayat afulan apes sapa akal an manaiha saking nolak hawa dan syahwat. Ma'amuduhi kobahiha sertane pertelane alane hawa dan syahwat. Padahal jelas-jelas itu elek dan merugikan bagi kita. Jurnal katakanlah itu benar dan benar-benar merugikan bagi kita. Tapi kok tetap baik dilakoni ya kan. Ya memang abot. Aku kan cah nom. Abot banget. Fil akli ing dalam mungguhi akal. Al-maghuri kok kaitanwen iki. Al-maghuri kang den sereng sing diserang biha kelawan hawa dan syahwat. Akal diserang dengan hawa dan syahwat. Wa hadza utawi balikin ini. Angel kira untuk aku lagi. Wa hadza utawi apes ngan maniha. Yakun ono fil hadis ing dalam beberapa nom. Wa hadza utawi iki kilah hawa tadi yang sudah dijelaskan bagaimana hawa sangat kuat tadi iku yakunu ono fil ahadasi ing dalam pira-pira wong nom iku asarun luwe akeh kobra jumlah wa ala syababilan ing atase pira-pira pemuda iku aglabu luwe nglindi iku wati sahwatihim krono banget kuwate sahwate pemuda. Maksudnya ki kebanyakan dari serangan sahwat itu. Maksudnya ketika ngene, maksudnya ki hada tadi balikin yang neng apa? Bagaimana akal itu kalah, ya kan? Kalah dari hawa itu kebanyakan menyerang anak-anak muda, dan kebanyakan anak-anak muda itu tidak kuat dengan sahwat. Karena saking kuatnya sahwatnya, ya memang awal dewi kan masa pubertas zaman saat ini kan kayak gini kan memang. Wakas roti dawai lan akai piro-piro penari kesenengane nafas lan piro-piro lan akai piro-piro penari kesenengane nafsu. Donek cah umuran kita kan banyak kesukaan, ono keinginan wakeh gitu. Jadi yo, pokoknya ono lah. Berat. Al mutasalliti kang
al mutasaliti kang nguasani apa hawa alaihi mekarasi sabab wa anahum lan tamustuhune sabab canom iku rubama ja'alu terkadang dadekake sapa sabab asyababa ing sifat nom udron ing alasan lahum kedua sabab tapi yo memang tinggi alasan yo wajar tak nom kok ngono di alasan kama kala kaya oleh ngendikan sapa Muhammad bin Bashir kulun utawi saben-saben nas utawi sakabehane nas iku yaro ningali sapa nas ana sabab temen setune sifat nom iku lagu kedua sabab fikul 15 ladatin ing dalem nggon tumekane enak udrun utawi udur. Nah maksudnya untuk mencapai segala keinginan dan mencapai segala kenikmatan bagi pemuda itu dijadikan sebuah alasan. Usia muda itu dijadikan sebagai alasan untuk mendapatkan segala kenikmatan dan keenakan. Itu sudah dari dulu, sudah dinyatakan dari dulu. Makanya zaman sekarang ini agak aneh. Mungkin jenengan semuanya teman-teman bisa ngecek atau meneliti sendiri bahwasanya kalau zaman dulu, zaman saya SD kecil, anak kecil itu cah wedok, ini bukan mengintimidasi perempuan ya, cuma bahan kajian saja. Anak perempuan zaman dulu itu lebih cepat dewasa daripada laki-laki. Lebih Jawa, cara bahasa Jawa ini lebih Jawa dan cepat dewasa daripada anak laki-laki. Dan rata-rata itu headnya itu agak-agak usia-usia mepet 10 ke atas. Bahkan masuk SMP itu baru menstruasi. Nah, zaman dulu itu emosionalnya maju terdahulu. Kedewasaannya itu lebih cepat datang, hormonnya baru keterakhiran. Tapi untuk zaman sekarang ini, saya lihat itu kelas SD sudah main, terus kelas 6 SMP baru kelas 1 sudah ini kan. Artinya apa? Kalau zaman dulu itu kedewasaan bagi seorang perempuan itu datang terlebih dahulu, hormonnya baru terakhiran. Kalau zaman sekarang berbalik, hormonnya itu berkembang lebih cepat, tetapi kedewasaannya agak lambat. Makanya agak sing main dhisik tapi padahal cek boci, cek burung Jawa, cek ngono kae lah. Itu mungkin juga berlaku bagi laki-laki ya. Hormonnya itu datang terlebih dahulu, tapi sikap kedewasaannya itu datang belakangan. Alias nafsunya itu berkembang lebih dahulu, tapi akalnya itu agak terakhiran. Itu ya penelitian saya sih. Kalau teman-teman nggak tahu, coba di cek sendiri. Walidalika lan krono mengkono ayakwa sultanul hawa kuate hawa tadi kala ngendika sahabat ulama al hawa tawi hawa iku malikun raja kosyumun kang banget nganiayane memang berat banget wa mutasallitun tur kang merentahi lumun kang banget nganiayane tur kang banget zalimi. Hawa itu adalah raja sing kejam dan memerintahkan pada perkara yang zalim. Akola ba'dul udaba al hawa utawi hawa. Berarti di sini jelas ya. Beliau ini kan jikoe sangka hukama dhisik dari ahli hikmah. Setelah itu udaba kan. Sebenarnya lihat lagi apa lagi. Al hawa utawi hawa iku asufun kang banget nganiayane. Wal adlu utawi adil iku maklufun den condongi. Akola batu syuara baru kemudian ahli sihir. Tadi sing level pertama itu orang yang ahli dalam bidang hikmah. Level kedua kemudian ahli udaba, wong sing beradab. Yo enggak pakai iso kata-kata lah. Sakit ini di level 3. Kalau menurut hierarki urutannya. Ya akilan hewong kang duweni akal ardani baki apa hawa aklahu ing akale akilan. Akal itu jatuh gara-gara hawa. Ma ana tos mau tawi apa
kabeh sira kot sudat kang teman-teman buntoni alai ka ing ngatasi sira apa al umuru pira-pira perkara. Apa to jane sing gawe pikiranmu itu buntu sampai ngurusi segala-galane gagal wae. Atas alu ana toh dadekake sapa sira al akla ing akal iku asyara kang boyong al hawa ing hawa. Apakah akalmu itu terlalu menuruti hawa nafsu sampai urusanmu ki ruwet? Maksudnya ngono gini. Wa inamal aklu tawi angin pesine utawi akal alahi ing atase hawa iku amirun kang ngratoni. Kemudian ini tulisan apa mun? Jismun mau hasmun apa gak ketolak. Hasmun. Wa hasmun utawi buntoni dalika yang mengkono-mengkono dhuwur mau sahabat yang sangat kuat. Arti aspek yang pertama tadi iku ayastaina yen to ampreh pitulung. Sapa laklu kang akal bin nafsi kelawan awak dhewe ini anu furi kang akeh lumayune. Faiz iruham mongko aweh weruh apa hawa. Mongko aweh weruh apa akal ing nafsu. Ma ing perkara fi awaqibil hawa ing pira-pira akibate utawa konsekuensine hawa. Maksudnya piye lek wis iki maksudnya ngene. Wong sing berakal awakmu ki pikiranmu ki kaya apa to kok sampai ngono men gak iso gawe mikir apa gara-gara nuruti hawa nafsu terus. Nah, kemudian solusinya bagaimana? Nah, gini wahas mudalika solusi dari tadi kejadian itu ayah saya menjaluk tulung. Yo akhirnya jaluk tulung nek gone akal. Bagaimana minta pertolongannya? Yo mikir-mikir apa efeknya tadi? Apa kalau kita terlalu banyak makan makanan mie instan misalkan. Apa efek kalau kita terlalu menuruti hawa nafsu dari game terus? Apa efek dari kita tiduran terus? Nah, mulai awal dewe stroh efek-efek ngono wae. Apa tadi kita bisa tidak menuruti hawa nafsu. Minci dari dorori lah ini saking banget bahaya. Gadang itu juga termasuk menuruti hawa nafsu. Gadang melek terus game kataman drakor misal itu juga menuruti hawa nafsu. Pikir apa ya konsekuensinya, resikonya apa ya? Kalau kita sadar akan resikonya itu kan akhirnya tidak akan melakukan hal yang demikian tadi. Wakokul asari lan alane lapet itu efek yang buruk. Maka satil ihromi lan akehe kesalahan lan akehe piro-piro kesalahan sama wataro kumul asami lan tumpo-tumpone piro-piro dosa yo dosane berlipat ganda ya kan. Efek dari menuruti hawa nafsu tadi dipikir bahaya, kemudian efeknya buruk, kemudian akan membuat berbagai kesalahan, kemudian tarakul asami dosanya tikel-tikel. Papat pola menghentikan sinten Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kufatil jannati dan kepung itu diitari apa ya dikepung apa jannatu swarga bil makarihi kelawan sengit nafsu. Maksudnya ya dengan sesuatu yang menyebalkan bagi kita. Khufas lan den kepung apa naru neraka bisyahwati kelawan pira-pira kang den senengi nafsu. Maksudnya surga itu diliputi dengan segala hal yang nafsu itu dibenci. Yang dibenci oleh nafsu. Tapi kalau neraka itu dikepung dengan nafsu yang kita sukai. Akhbaro yo nek cara basane
Yai Ma'ruf ya kan. Tiket swarga regane murah. Paming kok akeh sing padha wegah kan gitu kan. Akhbaro berarti beliau dulu kan pernah ngaji ada dunia mati enggak. Akhbaro aweh kobar anak aweh kobar sapa ngaji Nabi anak torik. Bukan torik itu ya lilintar ya bukan. Anna tariqa ilal jannati temen setune pira-pira dalan menuju surga. Iku bi ihtimalil makarihi kelawan nyonggo pira-pira makarih. Makarih itu perkara yang tidak kita sukai. Jalan menuju surga itu adalah nyonggo. Bahasa Indonesia nyonggo. Nah, nyonggo dengan segala hal yang kita benci. Watoriko ilan nari lan dalan menuju neraka. Iku bitbai syahwati kelawan manut pira-pira syahwat. Makanya ulama zaman dulu ada yang neraka. Ya kuwi mau. Kabeh wong alim, semua orang-orang besar itu pasti punya tirakat. Punya kalau bahasa kita itu watifah. Enggak mungkin ya enggak ada ya watifah kok tiba-tiba jadi orang alim, tiba-tiba terkenal, enggak ada. Pasti punya watifah. Meninggalkan apapun yang kita sukai. Jadi enggak bisa ada alasan misal aku nek kon poso ra kuat. Aku lek dikon rawat gak kuat. Aku nek kon mudin gak kuat. Tapi nek kon sedekah iso dan nek itu tidak bisa karena apa namanya? Tirakat itu adalah tirakat ya tarekat ya terikat. Artinya kita meninggalkan apa yang kita sukai. Nggak bisa kok ngomong sedekah kok wong kafir ya iso wong biaya aku ora salat ora tirakat-tirakatan sebenarnya aku sedekah. Memang sedekah itu kaful bala memang. Tapi yo tetap orang-orang besar itu pasti punya tirakannya masing-masing. Sama dulu itu. Kalau ini pakai konsep aspek yang ketat nih. Pasti punya tirakannya masing-masing. Tapi kalau zaman sekarang gilirannya berat, yo tirakatnya bisa meninggalkan apa yang kita sukai. Malah terkupuluh, latu terkupuluh. Nah, awalnya dewe tidak bisa menjalankan semua, ya jangan ditinggalkan semua. Misal kalau memang nggak bisa kuat Senin Kemis, yo minimal poso Senin tok. Nek ono yo Kemis tok. Misal kalau nggak kuat seperti itu lagi, yo apa yang disenangi? Misal kita suka nge-game, kita suka nonton drakor, kita suka apa lagi yo? Yang bagian dari hobi lah pokoknya. Itu tinggalkan salah satu. Cukup wabuh dilakoni berat. Oh, dewe suka seneng apa namanya? Seneng tidur. Terlalu banyak ya kudu kurangi. HP-an yang satu hari itu biasanya 10 jam. Kurangi lah paling enggak 2 jam. Itu juga termasuk tirakat sekarang itu. Qala Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an iyakum sira. Wa tahkim syahwati ing dadekake hakim marang syahwat. Ing dadekake hakim marang syahwat. Ala angkusikum ing ngatasi pira-pira awak sira. Fa inna ajilaha. Temestuhune age-agene syahwat. Maksudnya cepat menuruti syahwat iku damimun dan moto. Terlalu cepat menuruti hawa nafsu syahwat itu diwato. Maksudnya dibenci. Wa ajaliha lan mengko-mengkone syahwat maksudnya yo ditunda-tundanya nuruti hawa nafsu iku khoimun kang yang sarakake berat. Kalau kita segera menuruti syahwat itu dapat siksaan, tapi kalau menunda-nunda ya berat. Fa illam taroha mongko yen to ora ningali sira ing syahwat tanggoda hale manut ditahdiri lawan den weden-wedeni wa irhabi lan maksude den weden-wedeni fasau wa faham mongko ngendi-ngendi sira maksudnya menunda-nunda ing syahwat ngendi-ngendi sira ing syahwat kita amili kelawan angan-angan dipikir tenanan wah mulai menurut syahwat gimana ya dari tadi wadir gobilan dedemeni Pak Ina rohobah mongko teman senune temen seneng warohobah lan wedi ida istamaat ing dalam nalikane
ida istamata ing dalam nalika kumpul apa rogobah barohabah al nafsi ngatasi nafsu nasi awak dewi iku dalat mongko manut apa nafsu lahuma marang rogobah dan rohibah mang takodat selang dadi manut apa nafsu. Maksudnya yo kita disuruh rogobah barohabah saudara dibiden-biden apa ya konsekuensinya, apa ya efeknya. Pokok kolalan mun ngetika sapa Ibnu Samak pun dadi sapa sira kabeh hawaka ing hawa nafsu sira iku musawifan kang mau ngendi-ngendikake yo jarno. Tapi jangan yang mubah lo ya. Kalau yang mubah kayak sarapan contoh, iku jangan dinding malah kesehatanmu parah. Wadi aklikalan marang akal sira iku musnifan kang welas. Bandur lan ngalon sira mak ing perkara tasuun kang ala. Apa akibatuhu efek konsekuensi atau akibat ema. Fawadona mongko netepono nafsaka ing awak dhewe sira ala mujanabati ing atase ngedohima fa inna tarka nafsi mongko temen sune ninggal nafsu wa manan perkara tahwa kang demen sapa sira iku dauha penyakite apa jenenge penyakite nafsu. Watar kumalan ninggal perkara, watar kuma utawi ninggal perkara tahwa kang demen apa nafsu iku dawa uha tombone nafsu. Fasbir mongko sabar sira ala dawa ing ngatasi tombo kama takhafu kaya oleh wedi sapa sira minat dai ing ngatasi penyakit. Jadi gini, kita kan diajari man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Untuk melawan nafsu ini diceritakan yang paling ekstrim adalah Syekh Mutamakin. Ini sudah familiar. Mungkin beberapa teman-teman ada yang tahu. Syekh Mutamakin itu dulu ketika ingin tahu dirinya sendiri di dalam dirinya, nafsunya itu ada apa, itu tirakat. Salah satu tirakatnya adalah tidak makan dan tidak minum selama 40 hari. Mungkin nggak mungkin. Bisa 40 hari 40. Malam nggak makan, nggak minum, bisa urip, bisa. Nah, setiap mau buka, misal maghrib, Syekh Mutamakin itu menyuruh istrinya untuk tangannya itu ditali, dibondo, tangannya dibeling, biar tidak bisa ngapa-ngapain, biar nggak bisa ngombe misal, biar tidak bisa ambil makanan. Dan itu berjalan selama 40 hari. Dan ketika di hari 40 itu beliau menyuruh istrinya untuk membuat sate kambing guling. Modeli kambing atau apa? Mati mun. Lamang. Nah, ketika beliau itu menyuruh si istrinya ya kan, beliau itu disuruh untuk memasakkan kambing. Masakan kambing yang itu jelas enak, dianget ya kan. 70 dino lho bayangno. Awake dhewe sedina roti ya wis ngiler minta ampun. Ini 40 hari memang khusus masakan kambing. Tetapi ya tadi sama. Ketika di malam 40 hari tadi tangan beliau itu dikunci, diborgol, minta istrinya untuk diborgol, ditali ya kan, biar tidak bisa ngapain. Dan di depannya gini itu disediakan daging kambing tadi. Memang sengaja ingin ngetes, kayak melawan nafsu. Ya. Dia bertujuan untuk beliau yang mengatur nafsu, bukan nafsu yang mengatur kita. Nah, waktu itulah wis iku jan kan ya wis genah lah, pengen sangat lah, manusiawi banget. Nah, ternyata beliau malah menyuruh istrinya untuk memborgol tangannya tadi, akhirnya keluarlah anjing dari mulutnya Syekh Mutamakin. Ada 2 anjing yang keluar. Dinamakan Abdul Jabbar sama Abdul Kohar kalau nggak salah. Ada 2 anjing keluar. Artinya apa? Beliau akhirnya, jadi seperti ini toh bentuknya nafsu. Seperti ini toh bentuknya nafsu. Makanya itu
Demi apa? Demi dia itu arofa nafsahu untuk mengetahui dirinya sendiri. Akhirnya ya beliau akhirnya terkenal sebagai seorang waliullah dan sekarang pondoknya masih besar di Matolek itu. Dan itu juga menjadi landasan ketika seorang wali-wali Allah itu ketika berhadapan dengan manusia biasa ataupun menghadapi tamu-tamunya itu ada yang katanya sambil merokok, ada yang katanya tidak melihat sama sekali, ya karena tadi, karena kalau tamu-tamu yang terlalu banyak menurut hawa nafsu tadi, wajahnya itu kelihatan diliputi nafsu, ya nafsunya ya ada yang berupa babi, ada yang berupa hewan-hewan yang lain gitu. Kalau orang di hadapan waliullah, beberapa waliullah bisa melihat bentuk nafsu dari manusia seperti itu. Makanya ya wes, saya di dunia modern ini tetap secara medium ya tetap punya tirakat atas serah sekuat-kuatnya, jangan kosongan. Zaman saiki kok kosongan, wis ilmu sainsnya nggak seberapa, intelektualnya nggak seberapa, ngajinya juga nggak seberapa, terus gak duit tirakat, terus apa yang mau kita andalkan? Kan seperti itu. Semua tetap punya andalan. Mana sing jeneng pondok, apa meneh sing ijen ning pondok. Soalnya kok nek nang omah, wangel, semua fasilitas tersedia, fasilitas buat maksiat banyak, fasilitas untuk taat juga banyak. Tergantung mana kita yang mau pilih. Tuh. Wakola syair sopertu alal ayami hatta taulati untuk anak biswab al-fatihah. Alal ayami ing ngatasi pira-pira dina. Kata taulati sehingga mungkur apa dina. Wa al-jam tu lan tepake sapa ingsun nafsi yang awak dhewe ingsun ing nafsu ingsun sobaroha ing sobare nafsi. Pas tamaras mongko tetep apa nafsi. Sabar terus wa malan ora anafsu tawi nafsu awak nafsu iku ila haitsu angin sekirane les aruha dadekake apa nafsu al-fata ing pira-pira wong nom fa in mi'at mongko den paringi mangan apa nafsu takut mongko bronto iku kaya kalian cinta yang sangat menggebu itu namanya bronto. Wa illa lan lamun ora jenenge ora dikei pangan tasalat semangka dadi aring ing perkara kang seneng. Aring ki apa ya? Aring ki kaya ya males. Nah, maksudnya di sini nafsu itu kalau menjadikan kalian tuh kayak cahnom. Nafsu itu membuat setiap orang itu menjadi seperti muda. Ya karena dipangani terus, artinya dipangani itu kalau dituruti terus maka akan takut, bronto senang. Tapi gak dituruti alias dijauhi nafsunya maka akan ngamuk nafsunya tadi. Nafsunya akan ngamuk. Ya kayak cah cilik ora jajan terus gak dikei kan nangis. Tapi nangis kita nggak di air mata, di dalam hati dan di relung jiwa. Faida ing kodat mongko lamun mongko ing dalem nalikane manut apa nafsu lit akli marang akal. Nek nafsu wis manut ning akal bima kelawan perkara kot masyarat kang teman-teman aweh apa jenenge perasaan min awakibil hawa saking pira-pira akibat hawa saking pira-pira akibatnya hawa lam yalbatu mongko ora meneng apa al hawa an basiro yen to dadi bunga
bil akli lawan akal iku madhuron den ino. Ya kalau kita akal apa namanya nafsu itu tadi manut nih akal, ya akhirnya akan menjadi dengan catatan akal kita manut nih nafsu kita manut ning akal. Babinasi lan kelawan nafsu iku makhuran den serang, diserang. Cuma sama pemeneh lahu iku kedue saibul hawa apa al-hadu bagian kok gak ketara ini al-aufi kang sampurno fi sawabil khaliqi ing dalem ganjarane zat kang nyiptake, maksudnya pangeran zat yang nyiptake ya Gusti Allah. Rasana lan ngalem sapa al makhluqina pira-pira makhluk. Nek nafsu kita itu diserang, kita itu menyerang nafsu, bisa menang melawan nafsu, ya kita akan mendapatkan sawabil khaliq, mendapatkan ganjaran, dan kita juga akan dilem karoan makhluk-makhluk, bisa menang melawan apa namanya hawa nafsu untuk pacaran. Akhirnya kan makhluk-makhluk sekitar akan mengelem, wah ini keren ini si banteng, si anak berbes ini kuat tidak pacaran, ya kan akhirnya dilem. Ataupun di hari yang orang-orang itu pada makan di hari Senin, dia tetap puasa Senin Kamis, nah itu kan akan dilem dia. Tapi tujuannya ya bukan dilem tadi, dilem itu ya urusan orang lain, jelas kita tetap menahan hawa nafsu. Menahan, bukan memberantas ataupun mematikan. Tak mematikan hawa nafsu ya awakmu jadi malaikat. Wa qala ngendikan sinten Allah taala, wa amma man wong khofa kang wedi sapa man. Maka marab iki ing sebo makome pangerane man. Wanahalan negah sapa man anafsa ing nafsu, anil hawa saking hawa nafsu. Fa inal jannah mongko temen sedune swarga iya ya jannah iku al-ma'wa panggonan iman enak berhasil iku janjine fa inal jannata ya ma. Tapi bagi saya di sini jannah al-ma'wa ini memananinya bukan sekedar nanti ketika mati terus awakmu ning swarga enggak, tapi juga bisa dimanai. Nah ini kontemplasi saya ya dan juga Mas Heri memaknani jannah itu juga kebahagiaan di dalam diri kita. Tidak melulu nanti nunggu di surga, nggak melulu nanti mati, nunggu mati dhisik baru jannah ma'wah ya ma'wah enggak. Yo nek awake dhewe wana nafsu alil hawa, yo nanti akan ning awak iki iso bahagia, iso kalem, iso seneng ning awak itu. Tapi nek kita menemukan dolim, matlum, ya kan. Terus kemudian siksaan yang ayat Al-Quran kok aneh-aneh ayat yang berupa siksaan, yaitu siksaannya tidak melulu nunggu ketika sampai di neraka, tapi juga siksaan kalian, siksaan di dunia langsung. Awak susah, padahal duitnya oke, bergajian misal, duitnya oke, tapi tetap merasa susah, ya karena tadi dapatkan siksaan. Jadi ketika teman-teman memaknai jannah, ini saran dari saya ya, bukan sebuah fatwa. Ketika menemukan definisi jannah dan juga dari definisi nar, ketika menemukan definisi sawab dan iqab alias ganjaran dan juga siksaan, itu tidak melulu menunggu mati, tetapi dimulai dari di dunia itu tersendiri, dimulai dari perasaan. Yang kono nggone surga garek isi kita. Contohnya apa? Awakmu gak sholat subuh kan dosa ya toh. Turu misal beracara atau bengi terus besok turu jomene gak jumatan misalnya kan. Nah, itu nanti tidak mendapatkan siksa, memang nggak mendapatkan siksa secara langsung. Memang siksanya tidak harus menunggu nanti mati enggak. Yo wis saat ini ketika bangun tidur awalnya sumpah. Ketika bangun tidur di dalam diri kita itu kayak belok kaine akna iku wis kayak belok banteng gitu. Belok alimun ki gak wujud menungso ono mangkel terus itu kayak gitu. Nah, Wakola ngendikan sinten Hasan Basri afdhalul jihad
utawi luwih bagus bagus jihad iku jihadil hawa, jihad merangi hawa nafsu. Ini jelas ya, sudah familiar banget ketika habis jihad besar perang Badar itu kan ada ketika Kanjeng Nabi ditanyai apa sih lebih gede mana, yaitu jihad melawan hawa nafsu. Jelas itu sudah hadis masyhur banget. Kapola sapa ba'dul ukama a'azul luweh mulya-mulyane kemuliaan, a'azul izi luweh mulya-mulyane kemuliaan itu al-imtina nyegah min tamalukil hawa saking olehe tampa milik hawa, saking olehe tampa milik hawa. Apa-apa kemuliaan yo kita mencegah untuk memiliki hawa, tidak menurut terus. Wakola badul bulago khairun nas utawi luwih bagus-bagus nas iku man wong akhraja kang metu soman asyahwata ing sawateman min qalbihi saking atine man. Syahwat yang keluar dari hatinya man. Wa asolan durkoni sapa man durhakani, maksudnya melawan durhakani tidak menuruti hawahu ing hawane man fi taati rabbihi ing dalem taat marang pengirane man, ing dalem taat marang pengirane man. Contoh kayak gini. Akna menulis tulisannya bagus, kemudian ada cewek yang kecantol. Nah, cewek itu mendekati Akna terus, dan Akna juga jatuh cinta ternyata. Tetapi hatinya sudah menggebu-gebu, bugrong, sudah bronto, wayusan, sak frekuensi. Nah, ketika nanti Akna ini berhasil melawan, itu dia akan mendapatkan badul ukama ini, badul bulago ini, harunas, melawan syahwat yang keluar dari hatinya, tetapi dia melawan, Akna melawan. Padahal ayu, eman, tapi yo eleng, cek mondok, cek madrasah, cek khidmah, ya akhirnya dilawan, cek Jawarul Makmun burung katam, burung ijazahan. Nah, soalnya apalagi di tamatan kayak gitu Akna, banyak sekali dulu angkatan saya yang bukan banyak sih, beberapa yang nggak sampai tamat, apalagi nggak sampai lulus alfiah karena ya ada aja cobaannya. Yo pokoknya gak wedok, duit, nyegah duit yo ditinggal orang tua, masalah keluarga. Ono sih. Itu yang katanya darul itu adalah sebuah mitos, tapi bagi saya itu adalah sebuah statistika orang-orang pesantren yang sudah melalui ilmu kita. Darul kan nggak percaya kayak ngomong. Yang paling bahkan nggak ada statistik, karena statistik kebakaran hutan. Enak lah darul, mun, kangen nawar uangnya. Rul, kelati Rul. Hello, Rul. Aming kiri hello. No. So, acara ini nih perpustakaan tak kon moco ilmu Jawa kuno. Terus tak kon mocone ilmu apa jenenge buku judulnya apa weton. Ben mercaya mitos. Oke, lanjut ya. Kondi mau peh. Kakola ngendikan sapa batu udabak. Man utawi sapane wong iku amati sapa man. Mateni sapa man. Syahwatahu ing syahwate man. Fakot ahya mongko teman-teman urip. Fakot ahya mongko teman-teman urip. Apa fakot ahya mongko teman-teman uripake sapa man muru'atahu ing sifat prawirane man, ing sifat muru'ah. Ketika kamu mematikan syahwatmu, maka muru'ahmu akan mati di sini ya, tidak mati 100% ya. Tidak. Syahwat. Kalau kamu berhasil mematikan syahwatmu, maka kamu akan berhasil juga menghidupkan muru'ahmu. Contohnya apa? Syahwat kekuasaan. Katakanlah Jokowi. Jokowi itu kan sudah sangat kredibel banget. Kemudian beliau ternyata syahwat kekuasaannya, kata orang ya, bukan kata saya. Kata netizen itu syahwat kekuasaannya sangat besar. Kalau memang benar ya nggak tahu. Syahwat kekuasaannya besar menjadikan anaknya sebagai kandidat wakil presiden. Katakanlah seperti itu. Artinya kan muruahnya banyak yang tidak respect. Nah, kayak gitu. Teman-teman ketika misal, apa ya contohnya ya. So, wis boyong, ngomah. Terus dikon sesuatu yang itu berlawanan dengan kaidah kalian di pesantren dan syariat, terus di duit nyong kita kayak duit 1 M misal, tapi awakmu yo legalkan perjudian kayak gini, tapi ketika kamu bisa berhasil menolak, maka ahya muru'atahu
Jadi ono lah pokok. Makola badul ulama tok kabeh nyusup sapa Allah Gusti Allah al malaikat ing malaikat min aklin saking akal bila syahwatin kelawan tanpa syahwat. Tok kabeh nyusun sapa Allah itu menyusun maksudnya gawe malaikat min aklin saking akal bila syahwatin tanpa syahwat. Nek menungso yo ono akale yo ono syahwat. Warok kabalan nyusun sapa Allah al-bahaim ing kanteng hewan maksudnya min syahwatin saking syahwat. Bila aklin tanpa akal. Warok kabalan nyusun sapa Allah ibnu adama ing menungso min ilaihima saking karone-karone. Saking syahwat, saking akal ya syahwat. Menungso digawe saka akal dan dari syahwat. Makanya saya bilang berkali-kali syahwat tidak bisa dimatikan, tetapi cukup dikendalikan. Taman mongko tahu sapane wong iku golaba, nglindih apa akluhu, akaleman. Ala syahwatihi ing atase syahwate man. Tawa mongko tahu iman iku khairul bagus minal malaikat saking malaikat. Ketika manusia itu tadi bisa mengalahkan akalnya, bisa mengalahkan syahwatnya, maka dia akan bagus daripada malaikat. Paman tahu sama sapane wong, iku golabat nglindih sapa man syahwatahu ing syahwate man al aklihi ing atas akaleman bahwa mongko tahu iman iku syarrun Allah minal bahaim saking beberapa. Tetapi sebaliknya, ketika manusia itu syahwatnya itu mengalahkan akalnya, maka dia lebih buruk daripada iman. Akan tetapi kalau akalnya bisa mengalahkan syahwatnya, maka dia akan lebih bagus, lebih jos daripada malaikat. Kayak gitu. Makanya malaikat, ulama-ulama itu kayak apa diri malaikat dan ulama ini? Malaikat itu saya takut sama ulama. Begitu pula setan dan lain-lainnya. Karena akalnya berhasil mengalahkan syahwatnya. Wakilalan dan ceritake libat til utama tidak waktu ya kena ceritanya kena yang marang sebagian ahli hikmah man utawi sapane wong iku asja'al luwih kendel-kendeliman iku asja'un nasi luwih kendel-kendeli nas wa akhrahum lan luwih patut-patote nas idufri kelawan merkoleh menang timu jahadatihi yang dalam waktu perangiman nah, sedikit kok man asja'an nas wong sing paling kendel-kendel itu sing pantas mendapatkan kemenangan itu bagaimana kala ngendikan sapa badul hukama man ya iku wong jahada kang merangi sapa man al hawa ing hawa taatan krono taat irab iki marang pangerane man Fastarosa lan ngreksa sapa man fi mujahadatihi ing dalam waktu perangiman min wurudin saking pira-pira tumekane pira-pira min wurudi khawatiril hawa saking tumekane pira-pira kronteke hawa saking tumekane pira-pira kronteke hawa ala qalbihi ing ngatasé atine man iki sering banget ngabut hawa iki apa dari sapole memang yo maksudnya jos-jose wong sing perang sing paling kendel dan dia pantas dilayakkan sebagai champion, sebagai class of champions, itu orang yang memerangi hawa nafsunya untuk taat kepada Allah. Padahal itu kerentek neng atine iku gede banget hawa ini gede pol, punya keinginan yang seluruh langit, pengen nikah muda katakan, pengen ya apa sih, cuma ideologis itu mau bagian dari syahwat atau memang bagian dari benar-benar si tirakat, pengen tamat secara mendadak misalkan, pengen apal, gue kira syahwat mangan kok enggak, apalan maklun, sedino seket, terus oga kitmah, terus dia tidak mampu mengatur waktunya, yaitu padha syahwat.
kecuali wis 50 tetapi jadi iso khidmah ya jadi iso kuliah baru top. Tapi lek meng 50 itu menghancurkan menggugurkan yang lain-lain karena itu pasti syahwat. Kalian terlalu egois dengan akal kalian sendiri. Kot wakola batu syu'ara ahli syair kot yudriku teman-teman nemu al-hazama ing wong kang teguh al-hazama ing wong kang teguh azam apa hazim ya ada dari fa'il sapa al-hazimu wong kang teguh duroa kang duweni pendapat almuna kang pira-pira kang almuna pira-pira tujuan almuna pira-pira tujuan itu atin kelawan manut marang keteguhan itu atil hismi kelawan manut marang keteguhan teguh wa isyanil hawa lan nulayani hawa nafsu kama lajusan kok lajusan maksud awalnya apa ya kok itu ya kok ya bahasa apa loh ini aku belum sempet tolak ya Allah tadi baru pulang langsung mandi terus langsung buka itu moro-moro lajusan nih bahasa awalnya apa oh iya telingan aku cuma rotek lagi Bama Susani tapi iya yang kita membahas mengenai aspek kemarin aspek sahabat kemarin apa namanya awaliku ayakwa sultanul hawa memang hawanya itu kuat banget memang jos kuat banget hawanya godaan ini Susani ya ayufia ya iku yen to nyamarake apa hawa makrohu ing rekoduyone hawa. Lah yang kedua ini aspeknya adalah hawa yang bentuknya itu sangat tipis banget, sangat iya, alon-alon gitu loh. Ya kayak Jokowi karo Prabowo lah. Kalau Prabowo kan keras orangnya itu. Semoga ayo langsung bisa diingat. Jokowi kan pelan-pelan tapi pasti bos. Kata tumawahu sehingga jadi jumbuh. Sehingga dari jumbo pastakahu yukalu asli wa talahu yuktibatun al-hakim ya adri kok sangat hitam apa afaluhu piro-piro penggawini hawa malal akli ngarasi akal fayata sawaru mongkot dadi nemu apa hawa al-qobiyah ing perkara kang ala hasanan ingkang bagus wadororo lan ing perkara kang ala melarati berbahaya penuh resiko defisit naf'an ingkang manfaati iki maksudnya ini hawa yang sangat-sangat lembut ini tadi sesuatu yang elek tapi rasanya itu enak kelihatannya itu bagus gitu dan sesuatu yang sangat-sangat menjerumuskan itu kelihatannya sangat bermanfaat soalnya seperti itu contohnya malam Jumat jelas nek sesuatu acara ngono jam bedal PSan ya memang rasanya enak neng utek rasanya enak tapi kan banyak tugas yang belum kelar bos kayak PSannya kalah gue MU kan kurang ajar pintu ini apa jenenge doror dan apa namanya doror dan diror banget jahil mengungkap terus jelas banyak tugas yang belum tuntas gitu masih bisa tidur pulas dan bermalas-malas kapan kalian akan menjadi predikat sebagai seorang yang muntas kalau seperti itu terus nah itu hawa yang bentuknya sangat halus dan lembut. Wahada utawi ayafi al hawa tadi yang aspek kedua yang hawa yang bentuknya lembut. Iku ya narik ilahi maring hada. Ahadu syai'a ini apa ahadu syai'a ini ing salah siji ini perkara loro. Ahadis syai'a ini
melek murine. Ima ayakuna rupane ima ayakuna ari kalane yen ono iku dinasi kedue nafsu. Apa malun condong. Ila dalika mare mengkono manusia. Ila dalika mare mengkono manusia. Kaya mongko samar anha saking nafsu apa kopiha penggawikan Allah. Apa dia penggawikan Allah. Lihus nidoniha krono baguse penyonone nafsu. Pada sawaruhu lan dadi nemu apa nafsu hasanan ing bagus. Bisik dadi mai lihat krono banget condonge nafsu. Krono banget condonge nafsu. Dali kalang krono mengkono pokok angger lidali kawis ima ya kunali nafsi atau ngeng para rata mutaah tola ngantikan sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam hubbuka syak cintanya kamu hubbuka utawi demene sira utawi kasih sayang asyai'a ing suci iku yukni mbutaake dari buta cinta itu buta lalu simulan dekake artinya cintamu itu bisa membuatmu buta dan juga bisa menutuli bisa membuatmu goblok dan tolol bahasa Jawa Timurannya ngono ini aku menjelaskannya di hadapan kalian langsung akan lebih parah daripada ini karena ini ada yang dari luar jadi saya agak mempersopan sedikit nanti kalau haul ya kita balas ayo umi tegese apa jenenge mbutake mani rusti sanging pituduh ayo simulan dekake mani mau ngidoti sanging mitururi yo ngono wong lek wis tresno lek wong cinta kan jarene Kanjeng Nabi iku yo wis uta dan dikandani kaya apa wae yo budek kandhani kok benae wong iki jek semester 7 tanggahe dicit padahal cek fokus KKN misal ataupun ijek ngapal nih ngono cek di tresnani wae hati Pakola Ali radhiyallahu an al hawa utawi cinta itu aman buta karena aku udah bilang kan dari awal di dalam kitab ini tuh akan banyak sekali makalah. Makanya kalau teman-teman netizen ini kalau lihat El Mahrusi Media, kok dia membuat kata-kata bijak, kemungkinan besar itu sumbernya ada dua. Kalau tidak dari kitab ini, ada Butuhnya Wadin, satunya dari kitab Idadunasi ini. Hakul yakin 99,9% sumber dari fatwa-fatwa bijak di El Mahrusi Media itu ya dari dua kitab itu. Ya alhamdulillah, berarti kan kalian habis ngaji di mutolaah. Nah, atau minimal setelah ngaji itu, pas ngaji itu mau stabiloni, coret seret, oh ini sangat quotable, sangat instagramable, sangat storyable. Kola ngendikan syair hasanun iku bagus, fikuli ainin ing dalam setiap mata. Bagus untuk setiap mata. Man utawi wong tawaddah kang demen. Sapa? Ain ing man. Bagi setiap mata yang memiliki cinta, maka apa yang dilihatnya adalah sebuah mutiara. Maksudnya ngono ini. Setiap mata yang setiap perkara yang dilihat dengan mata cinta, maka itu seolah seperti mutiara. Itu ngono. Soal dokter dewi lah, syair kok mau tak ada masalah. Itu yang ayat Al-Quran, hadis. Pakola Abdullah bin Muawiyah bin Abdillah bin Ja'far bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Walastulan ora ana sebangsun iku bari tentang nguruk. Aiba bil budi ing cacate ing gobloke ngono maksudnya. Bujine wong kang duweni rasa demen, wong kang bujine wong gobloke ngono apa-apa. Gobloke wong kang apa jenenge duweni demen, jatuh cinta. Kullahu ya sekabehane aib.
wala raida lan ora wala budu lan ora apa jenenge budu ya apa bendu ma ing perkara iki ing dalem ma tidak kungku ing dalem nalika ana sapa ingsun iku rodian kang itu fa'ainu ridho mongko utawi peninggal ridho angkuli aibin dari setiap aib iku kalilatun ketun walakin tetapi nih anu sukti utawi peninggal kendu iku tukdi pertelaake menjelaskan al musawiya ing pira-pira Allah. Maksudnya apa? Melihat sesuatu dan kita itu ridho dengan segala sesuatu, maka apapun yang kita lihat ya udah tidak menjadi sebuah masalah. Tapi kalau kita melihatnya dengan perasaan yang benci, maka yang kita lihat itu pasti sebuah keburukan apapun bentuknya. Makanya nek awakmu dikritik, apalagi yang postingan saya yang terbaru itu, gak terbaru deh, pokoknya sembahas NU itu, maka ketika saya melihat yang komentar itu memang dengan nada yang benci, ya wes gerakan dengan elek. Tetapi kalau memang dia niat komen dengan bahasa yang tertata, apalagi pakai titik komanya sangat perhatian, yuk saya saya respon dengan demikian merapi juga. Karena ya tadi laisa kulu khilafin jamu kabar, tidak segala sesuatu yang berbeda itu dijadikan pertimbangan. Jadi tidak dhisik sing ngomong bahwa mengetahui sabda besani iku istiqolul fikri olahe milang-milang abad pikiran fitamayizi yang dalam bedakake main perkara sabahu kang tumbuh itu kang tumbuh pada laburo hati lan mencari kepenak fikih baima ing dalam manut perkara ya sebelum gampang hatayadun sehingga nyono sapa apa pikiran anadalika sing menstune mengkono ma iku aufaku luwih yang soki amrihi ing perkarane fikir Ahmadul lan luwih minujeni hailaihi ing tingkahe pikir tiroran karena kepucuk di anak ashala gambare kelawan yento golek gampang kelawan gambare yento golek gampang utawa perkara kang luwih gampang iku mahmudun den puji wa sarulan perkara kang luwih angel iku matmumun den dina pala ya adama mongko ora sepi apa ayyawarata yen to dadi rusak apa pikir yuhda'u kelawan pembujuk yuhda'ul hawa kelawan pembujuk hawa wazinatul makari lan pepaese rekodayone lan pepaese rekodayo kang Allah fi kulli mukhawafin ing dalem perkara kang den medeni hadirin kang medeni tegese hadirin kang medeni wa makruhin lan perkara kang den sengiti asirin kang angel walidalika krana mengkono palayya adamu ola amir bin dorib al hawa tawi hawa iku ya qadonun kang melek wal aklu tawi akal iku rogitu kang turu sama pemeneh hawa iku golipun menang apa hawa bagus itu
pembahasannya itu. Wakola Sulaiman Baro utawi apa jenenge pendapat peninggal. Aduh, ya aku sarek mati ya Allah. Apa jenenge imajinasi itu pendapat roa, angan-angan lah pokoknya. Iku antaun luwih bermanfaat. Ya beda. Menurut hawa nafsu ya akan mencegah kamu dari segala sesuatu yang bagus. Tapi nek kamu mau berpikir angan-angan, bukan tahu lebih bermanfaat. Bagilah fil masali yang dalam masal al aklu tawi akal iku wazirun patih perdana menteri nasiun kang ngarepake bagus, perdana menteri penasehat yang memberikan masukan yang bagus. Wal hawa utawi hawa iku wakil perdana menteri versus wakil fadilun kang milih kang melehake. Ini pokoknya nggak bagus lah. Wakola syair wala alam al-Fatihah. غفرانك اللهم ذا النعماء لي في محبة النهضة العلماء حبا لخير برية لوفائها بالعهد إعلاء دينه وولائه شرفا كفى بي أن عرفت بحبها فهي الوسيلة للمنى والرجاء وبها